Okay, hello everyone. So today we are going to discuss the questions of Hisan Central Examination 2079. र आजबाट हामी चाहिँ ग्रुप बी को डिस्कसन सुरु गर्छौं किनभने हामीले यसको एमसीक्यू को डिस्कसन सबै प्रेजेन्ट गरिसकेका छ त्यो भएको हुनाले हामी ग्रुप बी ग्रुप सी कन्टिन्युअसली गर्दै जान्छौं. So let us begin with this one. So let me start this question number 1. So 1A. So in 1 number के दिएको छ भने यहाँ in the absence of external torque, angular momentum of rigid rotating body remains constant. So यो हामीलाई इन्फर्मेसन दिएको छ. अब यसकै बेसिसमा हामीलाई केही क्वेशन्सहरु राखेको छ. सो हामी क्वेशन्सलाई हेरौं र त्यसको डिस्कसन गरौं र के लेख्ने कति लेख्ने भन्ने कुरामा स्टिल कन्फ्युजन देखिराखेको छ. सो वी आर ट्राइङ टु फिगर आउट द एप्रोप्रिएट आन्सर. कति लेख्दाखेरि चाहिँ यो क्वेशनलाई पुग्छ भन्ने कुराको डिस्कसन चाहिँ हामी बढी फोकस गर्छौं, राइट? ओके, सो डिफाइन मोमेन्ट अफ इनर्शिया र एंगुलर मोमेंटम यो दुईटा टर्म्स हो. यो नलेज बेस्ड क्वेशन भएको हुनाले इट इज सफिसिएन्ट टु राइट देयर डेफिनेसन ओन्ली. सो जस्ट डेफिनेसन लेखिदिने. डेफिनेसन के लेख्यो भने define moment of inertia भन्दा moment of inertia is the product of mass times square of the radius यति लेख्ने पुग्यो. अनि angular momentum भनेको angular momentum is the moment of linear momentum भन्यो भने पुग्छ. यति गर्यो भने डेफिनेसनलाई हाम्रो पुग्छ 1 and 1 marks each. So A number को we simply write definition राख्छौं. त्यति गरेपछि पुगिहाल्छ डेफिनेसन को लागि. सो बी नम्बर हेर्ने हो भने सो इन हियर अ कन्स्टेन्ट टर्क अफ 200 न्यूटन मिटर टर्न्स अफ व्हील अबाउट इट्स सेन्टर. ओके, अब मेन्सन गर्दै जाउँ. सो यहाँनेरि हामीलाई टर्क दिएको छ. टर्क इक्वल्स टु 200 न्यूटन मिटर. त्यसपछि व्हील अबाउट इट्स सेन्टर. द मोमेन्ट अफ इनर्शिया about the axis, moment of inertia I पनि दिएको छ. So I is here 100 kg meter square यो दिएको छ. त्यसपछि find the angular velocity. Angular velocity हामीलाई ओमेगा निकाल्न लगाएको छ. angular velocity हामी निकाल्छौं र टाइम दिएको छ हामीलाई 4 seconds. सो यसको लागि सबैभन्दा सिम्पल वे के गर्न सकिन्छ भने यो फर्स्टमा क्याल्कुलेसन गर्नु पर्यो. ओमेगा निकाल्नको लागि अल्फा को भ्यालु निकाल्छौं. अल्फा को भ्यालु निकालिसकेपछि वी क्यान इजिली फिगर आउट अल्फा ओमेगा इक्वल टु अल्फा टी हुन्छ. जसरी v इक्वल्स टु at हुन्छ लिनियरमा. त्यसरी नै हामी निकाल्न सक्छौं. सो देयरफोर व्हाट वी क्यान राइट इन हियर इज सिम्पली टाउ इक्वल्स टु i अल्फा लेख्यौं. सो यहाँबाट यसलाई सिम्प्लिफाई गर्ने हो भने अल्फा इक्वल्स टु टाउ बाइ I हुने हो. सो अल्फा निक्ल्यो. अल्फा निक्लिने बित्तिकै देयरफोर ओमेगा पनि निकाल्न सकिन्छ. ओमेगा भनेको अल्फा टी. सो लिनियर को केसमा यो v हुन्थ्यो, यो a हुन्थ्यो, t. v इक्वल्स टु at भन्ने फर्मुला हामीले पढाएको त्यसैले हामीले एंगुलरमा ल्यायौं. सो v इक्वल टु ओमेगा इक्वल टु अल्फा टी. सो अल्फा को भ्यालु हामीसँग छ. यहाँनेरि t को भ्यालु छ. वी विल सब्स्टिट्युट इन हियर. अब यो हाम्रो आउँछ अल्फा भनेको एंगुलर एक्सिलरेसन दैट इज रेडियन पर सेकेन्ड स्क्वायर. अब यता आउने भयो यो त भेलोसिटी जस्तो हो. सो भेलोसिटी भनेको रेडियन पर सेकेन्ड जस्तो, राइट? ओके, सो दिस इज द सल्युसन. यति सिम्प्लिफाई गर्यो भने दिस इज सफिसिएन्ट फर 3 मार्क्स. ओके, 1.5 मार्क्स फर इच पार्ट. ओके, सो अब अर्को क्वेशनलाई हेरौं. अर्को क्वेशनको डिस्कसन. अर्कोले के भन्छ भने सेकेन्ड नम्बर हेरौं. सेकेन्ड नम्बरमा टाइम पिरियड अफ सिम्पल पेन्डुलम एन्ड एक्सिलेरेसन ड्यू टु ग्राभिटी आर क्लोजली रिलेटेड. सो यो हामीलाई थाहा छ है. यो क्वेशनको जेनरल आइडिया थाहा छ. टाइम पिरियड इक्वल टु 2 पाई अंडर रुट l by g भन्ने थाहा छ. त्यो इन्फर्मेसन दिएको छ यहाँ. अ पेन्डुलम क्लक इज टेकन टु द मून. विल इट गेन और लुज टाइम एन्ड वाइ? सो 2 मार्क्समा सोधेको क्वेशन. त्यसैले यो क्वेशनको डिस्कसन यसरी गर्न सकिने भयो. सो यहाँ के गर्न सकियो भने हामीलाई थाहा छ सिन्स वी नो that
we know that time period T equals to 2 pi under root L by C. Okay, यो त हामीलाई थाहा छ सिम्पल पेन्डुलम को केसमा. सो फर्स्टमा दिएको इन्फर्मेसन यो L र Z टाइम पिरियड सँग यसरी जोडिएको पनि छ. अब यहीँबाट हामी क्याल्कुलेसन यसको आइडियाहरू डेभलप गर्न सक्छौं. लाइक पेन्डुलम क्लक इज टेकन टु मुन. हामीलाई थाहा छ एक्सपेरिमेन्ट अर्थमा गर्दाखेरि G को भ्यालु 9.8 को अर्डरमा हुन्छ एभरेज. मुनमा लाने हो भने G को भ्यालु 1/6 अफ अर्थ जति हुन्छ. भनेको G को भ्यालु डिक्रिज हुन्छ है. मुनको केसमा G को भ्यालु डिक्रिज हुन्छ. लेन्थ अफ द पेन्डुलम हामीले चेन्ज गरेका छैनौं. त्यसैले हामीले सिम्पली G को रेफरेन्सबाट हेर्छौं. सो सिन्स एक्सेलरेसन ड्यू टु ग्राभिटी अफ मुन is less than earth and time period is inversely proportional to the under root of acceleration due to gravity for constant length. Okay, so त्यसो भए के हुने रहेछ त भन्दा G को भ्यालु डिक्रिज गर्यो, टाइम पिरियड को भ्यालु बढ्यो. सो therefore time period will be more. Okay, so यो भयो. The reason is very simple. The reason मैले यहीँनिर एक्सप्लेन गर्दै यति लेखेपछि यसको लागि 2 मार्क्स सफिसिएन्ट हुन्छ है. ओके, अब ग्रुप क्वेशन नम्बर बी हेरौं. What is the time period of simple pendulum in space? This is a very interesting one. यो यही क्वेशनबाट यही इन्फर्मेसनबाट हामी कन्टिन्यू गर्यौं भने पनि आइपुग्छौं. हामीलाई थाहा छ टाइम पिरियड इज इन्भर्सली प्रोपोर्सनल टु स्क्वायर रुट अफ G हुन्छ. र यहीँबाट हेर्यो भने 2 pi under root L by G हुन्छ. इन केस अफ स्पेस स्पेसमा जाने हो भने हामीलाई थाहा छ G को भ्यालु टेन्स टु 0. और हामी 0 नि पनि भन्न सकौँला, बट we can say G tends to 0. G tends to 0 हुन्छ भने यहाँनिर 0 को भ्यालु राख्दै जान्छौं भने टाइम पिरियड. therefore टाइम पिरियड T tends to infinite. that means एकचोटी हामीले असिलेट गर्दियो भने फेरि त्यो मिन पोजिसनमा आउन इन्फिनाइटली लङ टाइम लगाउँछ है. यो यसको आन्सर यो भयो. अब क्वेशन नम्बर सी छ. क्वेशन नम्बर सी छ भने क्वेशन नम्बर सी लाई सल्भ गर्नको लागि I should clean the board. Okay, so I will be erasing this all part. Okay, so this is what our 2C. In case of 2C, there is a numerical. A body of mass 200 gram. Okay, let us write the information that has been given. So mass M equals to 200 grams. So we generally use SI system. That's why I want to write this in terms of this 0.2 kg, and it is executing simple harmonic motion with amplitude. Okay. Okay, बुकहरुमा हामीले न्यूमेरिकल गर्दा डिफरेंट सिम्बल्सहरु युज गर्छौं. सो सजिलोको लागि मैले एम्प्लिट्युडलाई ए नै लेखेको छु. सो एम्प्लिट्युड is 20 millimeter. So 20 millimeter means it's a 10⁻³ meter. Okay. The magnitude of maximum force which acts upon it is, okay, so force हामीलाई दिएको छ 0.6 Newton. र finally हामीलाई सोधेको छ maximum velocity. So we should be very careful. Velocity, more precisely, this is V max. And हामीलाई थाहा छ V max कुन बेला हुन्छ त भन्दा mean पोजिसनमा हुन्छ. र mean पोजिसनमा V max को भ्यालु हामी कसरी रिलेट गर्न सक्छौं त भन्दा V max equals to V, since V max equals to A means amplitude here, amplitude and omega. अब हामीलाई चाहियो हाम्रो इन्फर्मेसन निकाल्नु पर्ने छ A र ओमेगा को प्रोडक्ट फर्म. हामीलाई के दिएको छ? एउटा एम्प्लिट्युड डाइरेक्टली दिएको छ. हामीले निकाल्नु पर्ने अर्को इन्फर्मेसन हो ओमेगा को. सो फर ओमेगा निकाल्नले इजी भएन. सो अब हामी के गर्छौं? हामीले दिएको इन्फर्मेसनबाट क्यारी गर्दै जान्छौं. हामीलाई फोर्स दिएको छ. अनि यसले सिम्पल हार्मोनिक मोसनमा काम गरिराखेको छ. सो सिम्पल हार्मोनिक मोसन को केसमा हामीलाई थाहा छ फोर्स इक्वल्स टु m ओमेगा स्क्वायर
times amplitude. So यो information यहाँबाट simplify गर्ने हो भने we can easily obtain the value of this omega square. Okay, so your omega equals to f by m a with root. Okay, so अब हामीलाई omega को value यहाँबाट थाहा भयो. So we got the value of omega in here. So finally what we can do, what we can calculate is, so therefore v max equals to, so omega को a को ठाउँमा a नै राखिदिउँ, there is no problem. So in case of omega, so in here omega I can write f m times a. यसलाई simplify गरेर still लेख्दा पनि हुन्छ, but sufficient. So velocity maximum, I mean linear velocity निकाल्दैछौँ, that's why हामीले सबै magnitude SI system मा राखेको हुनाले meter per second, so on. Okay, so this is the idea of this one. So we need to be very careful while dealing with this kind of numericals. कहाँबाट कुन information लाई connect गर्न सकिन्छ, connect गर्नुपर्छ. कहिलेकाहीँ straight forward क्वेशनहरु हुँदैन, क्वेशन को मार्क्स relatively थोरै भए पनि इन्फर्मेसनहरु घुमाएर राखेको हुन्छ. We need to be careful about that one. Okay, fine. अब हामी अर्को यसैको OR problem गर्छौं. Okay, OR problem मा define angle of contact. Angle of contact liquid को केस मा हो, लिक्विड लाई क्यापिलरी ट्युब मा राख्यो भने कति एंगल बनाएर राख्छ, कति एंगल बनाएर बस्छ भन्ने कुराको आइडिया हामी एंगल अफ कन्ट्याक्ट बाट निकाल्छौं. So we can easily define the angle of contact. Okay, so angle made by the tangent from the surface of the liquid to the tangent made at a body of the container. Okay, so that is what the angle of contact. Write the value of angle of contact for pure water and mercury. So ड्रिंकिङ वाटर को लागि जुनमा मिनरल्सहरु मिक्स भएको हुन्छ त्यसमा चाहिँ एंगल अफ कन्ट्याक्ट अलिकति बढी हुन्छ. सो प्योर वाटर को केसमा हो भने चाहिँ एंगल अफ कन्ट्याक्ट यो प्योर वाटर यो चाहिँ हामी 0 डिग्री लिन्छौं है. त्यसैगरी एंगल अफ कन्ट्याक्ट फर मर्करी यो चाहिँ एकदमै प्योर क्लीन रड, ग्लास रड र mercury को केस लिने हो भने चाहिँ it is in the order of 137 degree. Okay, कति बुकहरुमा 135 पनि हुन्छ, and that can also be taken to be correct. Okay, but exactly this 131 is the exact value. Okay, so अब यहाँनेर एउटा information छ that we have to develop, that we have to show. So in here we need to calculate the expression for the capillary rise. Okay, so to capillary rise गर्नको लागि, capillary rise को calculation show गर्नको लागि I will be just presenting the reduced expression. Okay, so for that one let me bring you in okay. So capillary rise code deduction I mean हेर्दैछौं. So we can simply draw this diagram. It is sufficient. There are two ways, दुईटा मेथडहरु छन्. त्यो दुईटा मेथड मध्ये यो मेथड चाहिँ मलाई बढी प्रेफरेबल लाग्छ 3 मार्क्स को लागि. सो हामीले एक्सेस प्रेशर पढेको छौं. सो एक्सेस प्रेशर को कन्सेप्टबाट के गर्न सकिन्छ भने यो बाहिरपट्टिको कन्केभ रिजन त्यसपछि भित्रपट्टिको कन्वेक्स रिजन हामीलाई थाहा छ र जहिले पनि कन्केभ रिजनमा एक्सेस प्रेशर हुन्छ, हाई हुन्छ, एक्स्ट्रा प्रेशर हुन्छ भने भित्रपट्टि चाहिँ प्रेशर कम हुन्छ र त्यसको म्याग्निट्युड कतिले डिफर गर्छ भन्ने कुरा हामीलाई थाहा छ. सो यो कन्केभ माथिपट्टिको सर्फेस, okay, let me just show you here better way. So यो हाम्रो कन्केभ सर्फेस भने यो भित्रपट्टिको कन्वेक्स सर्फेस हो. कन्केभ सर्फेसमा जति प्रेशर छ त्यो भन्दा 2T/R टाइम्स प्रेशर कन्वेक्स सर्फेसमा हुन्छ है. सो दिस इज स्मलर, सानो हुन्छ, थोरै हुन्छ. एक्सेस प्रेशरमा हामीले डेरिभेसन गरेका छौं. सो यो पर्टिकुलर केसमा यहाँ हेरौँ त यो लिक्विड क्यापिलरी राइज भइरहेछ भने बाहिरपट्टि त एटमोस्फेरिक प्रेशर छ, यो जोनमा बाहिरपट्टि यो जोनमा एटमोस्फेरिक प्रेशर छ. सो एटमोस्फेरिक प्रेशरलाई मैले P0 लेखेँ भने यसको भित्रपट्टिको कन्वेक्स रिजनमा एटमोस्फेरिक प्रेशर माइनस 2T/R, where T is the surface tension and R is the radius of curvature of this
मिनिस्कस ओके यो छ अब यसको हेल्पबाट हामी निकाल्छौँ र अर्को कुरा यहाँनिर म डिस्कस गरिहाल्छु दिस इज द मेनिस्कस रेडियस अफ कर्वेचर अफ मेनिस्कस एन्ड द स्मल आर इज द रेडियस अफ द ट्युब र यो हाम्रो क्यापिटल आर र स्मल आर को रिलेसन हुन्छ यो थीटासँग यो जुन थीटा चाहिँ हाम्रो क्यापिलरी एंगल हो हामीलाई थाहा छ यो सर्फेससँग बडीको सर्फेससँग यो टेन्जेन्ट हो यहाँ बनाएको छ यो एंगल थीटा अनि फेरि यो स्मल आर र बडी अफ द कन्टेनर फेरि 90 डिग्री हुन्छन् है यो 90 डिग्री हुन्छन् फेरि यो टेन्जेन्ट हो हाम्रो यो एंगल अफ कन्ट्याक्ट निकाल्ने यो टेन्जेन्ट हो अनि फेरि यो अर्को चाहिँ यो क्यापिटल आर पनि टेन्जेन्ट नै रहन्छ सो सरी यो दुईटा 90 डिग्री भएर बसेको हुन्छ यो त किन टेन्जेन्ट किन 90 डिग्री हुन्छ भन्ने कुरा विचार गरौँ यो मेनिस्कसलाई कंप्लीट गर्ने हो भने इट विल फर्म अ सर्कल सो सर्कल को यो सेन्टरबाट हामीले सर्कमफेरेन्ससम्म जोड्ने लाइनले जहिले पनि यहाँ 90 डिग्री बनाउँछ है यो 90 डिग्री बनाएको हुन्छ टेन्जेन्टसँग यो हाम्रो टेन्जेन्ट हो सेन्टरबाट रेडियसले टेन्जेन्टसँग 90 डिग्री एंगल बनाउँछ सो यहाँनिर यो सब ज्योमेट्री गर्ने हो भने इफ यू डू अल दिस ज्योमेट्री देन व्हाट वी फाइन्ड देयर इज यो दुईटाको बीचमा यो जति हाम्रो क्यापिलरी एंगल थीटा हुन्छ त्यो थीटाको भ्यालु चाहिँ क्यापिटल आर र स्मल आर को बीचमा बसेको हुन्छ दिस इज इन्फर्मेसन अब यही युज गर्छौं हामी सो बाहिरपट्टि पी नट हुन्छ भने भित्रपट्टि भनेको यो कन्भेक्स सर्फेसमा पी नट माइनस 2t बाई आर हुने हो राइट अब एउटा इम्पोर्टेन्ट आइडिया हामीलाई थाहा छ p इक्वल टु एसडीजी गर्ने हो p इक्वल टु एसडीजी गर्नको लागि p equal to SDG गरेर हामी यसलाई सिम्प्लिफाई गर्छौं सो इट्स क्वाइट इजी फर दैट वन सो भित्रपट्टिको प्रेशर यहाँनेरिको प्रेशर p नट माइनस 2t बाई r यो कुनै पोइन्ट कुनै यो x भन्ने पोइन्ट मैले लिएको छु जुन बाहिरको लेभलसँग मिलेको छ हामीलाई थाहा छ पास्कल्स लबाट यो लेभलमा हुने प्रेशर र यो लेभलमा हुने प्रेशर एउटै हुन्छ यहाँ बाहिरपट्टि एटमोस्फियरले प्रेस गरिरहेको छ भने फ्लुइडमा हुने प्रेशर एटमोस्फेरिक प्रेशरसँग इक्वल हुन्छ है यहाँको प्रेशर एटमोस्फेरिक प्रेशरसँग इक्वल हुन्छ भने यो x पोइन्टमा पनि हुने प्रेशर x नै हो सो प्रेशर एट x should be equal to the pressure of this surface and pressure due to this height of liquid column okay यो दुईटाको फर्म गर्यो भने दुईटा प्रेशर बराबर हुन्छ so p at x will be equal to this pressure in this inner surface plus HDG. HDG means height of the liquid column, density of liquid, and acceleration due to gravity. So दुईटै कम गर्ने हो भने यहाँको प्रेशर सँग इक्वल हुन्छ है सो यो दुईटालाई सिम्प्लिफाई गरौँ यो px फेरि के छ त pressure at x will be equal to p naught so this px and p naught will be cancelled out so h rho g will be equal to 2t by r so surface tension is going to be h rho g r by 2 अब मैले एंगल युज गर्न खोजे भने यो एंगल अफ क्यापिलरी एंगल युज गर्ने हो भने आई कैन सिम्पली यूज this cos theta equal to r by r so capital R is going to be small r by cos theta if I substitute this capital R in here then it is going to be h r rho g by cos theta so if you are interested to calculate the height so height nikalne ho bhane this is going to be I believe this 2 has been lost from here so this is here 2 okay this is 2t cos theta divided by r rho z so यसरी हामी निकाल्न सक्छौं यो 3 मार्क्स को लागि क्विकेस्ट वे चाहिँ यही हो यो बुकहरुमा यो डेरिभेसन यो टाइपले गरेको छ इट्स गोना बी सो लङ एन्ड लेन्थी प्रोसेस यहाँ टेन्सनलाई सर्फेस टेन्सनलाई रिजल्भ गरेर यो कम्पोनेन्टहरु क्यान्सल गरेर यो जोडिने कम्पोनेन्टहरु गरेर गर्दाखेरि इट इज गोना बी सो टिडियस वन दैट्स व्हाई वी यूज द एक्सेस pressure method to calculate this one okay so this is I believe the shortcut way to figure out okay so we will be moving on to another problem okay okay so we reached question number 3 now so in question number 3
It's related to thermodynamics. Okay, question number 3. Let us begin with A. Okay, adiabatic process is thermodynamical process. This is the information that we have given. Okay, so define adiabatic process. Adiabatic process, simply definition, the process in which neither heat is supplied nor heat will exit out from the system. So the system in which dq will be equal to 0. So खालको system लाई हामी adiabatic process carry गर्ने system भन्छौं. So you can easily write the definition. Derive the expression for the adiabatic equation. So your problem ma हामीले adiabatic equation निकाल्नु पर्ने छ and it is asked for 3 marks. Okay, so हामीले generally निकाल्ने adiabatic process को adiabatic equation भनेको pv gamma equal to constant यो हामी निकाल्छौं र यसको लागि पनि I'm just going to present the file from which we can easily obtain the mathematical calculation. So I believe everyone are capable of doing this kind of mathematical expression, though I'm going to share it for you for a while. Okay, so adiabatic equation निकाल्नको लागि we simply consider this n mole of gas and dq is supplied, so it performs some external work. So from first law of thermodynamics we know dq equal to du plus pdv, internal energy को increase plus external work done. त्यो हेर्छौं र हामीलाई थाहा छ यही बेला internal energy को increase भनेको ncv dt. Okay, constant volume मा ncv dt सँग equivalent हुन्छ. That's why what we can simply do in here is, so dq equal to ncv dt plus external work. हामीलाई थाहा छ adiabatic process मा dq चाहिँ 0 हुन्छ. So dq is 0. So 0 equal to ncv dt plus pdv. So यसलाई simplify गर्ने हो भने sorry, यो pv equal to nRT, ideal gas को केसमा pv equal to nRT पनि हामीलाई थाहा छ. So यहाँबाट हामी यो simplify गरेर यसलाई differentiate गर्छौं, partially differentiate गर्छौं र differentiate गरेर जे प्यारामिटर आउँछ त्यो प्यारामिटरलाई हामी यो इक्वेसनमा लगाएर सब्स्टिट्युट गर्छौं. सब्स्टिट्युट गरिसकेपछि आउने एक्सप्रेसनलाई सिम्प्लिफाई गरेर हामी फाइनल एक्सप्रेसन निकाल्छौं. ओके, सो p लाई कन्स्टेन्ट राख्ने, v लाई डिफरेन्शिएट गर्ने, b लाई कन्स्टेन्ट राख्ने, p लाई डिफरेन्शिएट गर्ने, n आफैमा कन्स्टेन्ट, r आफैमा कन्स्टेन्ट. ओके, सो यो r dt, सो स्मल n को भ्यालु 1 लिने हो भने 1 मोल को लागि, so it is going to be equal to r dt. ओके, सो अब हामी यसलाई यहाँबाट dt को भ्यालु क्याल्कुलेट गर्छौं. सो यहाँबाट dt को भ्यालु क्याल्कुलेट गर्ने pdp plus bdp by r भइहाल्छ. हामीले 1 मोल को केस कन्सिडर गरेका छौं. सो अब हाम्रो प्रिभियस इक्वेसन ncv dt plus pdv छ. सो यो केसमा पनि 1 मोल ग्यास को केस लिएको हुनाले this n is going to be equal to 1 and cv is there, cv and dt we are going to place this dt plus pdv and this equal to 0 has been taken to the right hand side. So we simplified after doing few lines, few step simplification. I believe you can do it well yourself, and you know cp minus cv is going to be equal to r, so or cp equal to cv plus r. Similarly, cp by cv equal to gamma. So we are going to do that one, and even we will be dividing all these things by cv times pv to obtain everything in proper way. So यसबाट के आउँछ फाइनली भने gamma dv by v dp by v. फाइनल एक्सप्रेसन निकाल्न हामी यसलाई इन्टिग्रेट गर्छौं, दुईटै साइड इन्टिग्रेट गर्छौं भने हामीलाई थाहा छ dv by v is similar to that of the dx by x. Okay, so integration gamma dv by v integration dp by p दुईटै logarithmमा आउँछ. logarithmमा आउने भएको हुनाले we can simply use the idea of logarithmic. So gamma लाई पावरमा लान पाइयो है, अनि यो पनि ln भयो. So logarithm छ, logarithm pv gamma equal to constant, anti log लिएर constant को anti log of constant पनि त केही constant नै आउँछ. That's why what we can say is pv gamma equal to constant, and pv gamma equal to constant can be mentioned as p1 v1 gamma plus p2 v2 gamma or p3 v3 gamma and so on. So this is how we can easily develop the mathematical expression. This is one of the development of expression of pv gamma equal to constant. If somebody knows some easier and better way,
still they are capable of doing so. So I believe this is one of the easier way. Okay, we have discussed the expression for adiabatic equation, that is PV gamma equal to constant. Okay, so one more problem is there in this problem, that is question number C3C. So write the formula to calculate the work done during adiabatic process. So adiabatic process भनेको त्यो PV gamma equal to constant हुने process हो. त्यही process मा हामीले work done निकाल्नु छ भने you just need to remember the final expression because it is asked for 1 max. Okay, that's why you can simply write the equation for work done, that is equal to number of moles of gas times constant, this R, divided by 1 minus gamma and the difference of temperature, this is T1 minus T2. So just need to remember MCQ को लागि पनि एकदम इम्पोर्टेन्ट हुन्छ यस्तो खालको एक्सप्रेसनहरु, त्यसैले फाइनल एक्सप्रेसन्सहरु चाहिँ सबै याद राखेको बेटर हुन्छ. Okay, so this is the idea of this work done. Okay, now we will be moving on to question number. Okay, so we will be looking question number 4 now, and this question number is basically related to sound, and in this problem 4a. Okay, so in this 4a, discuss the effect of pressure, temperature and humidity of elastic medium on the speed of sound. Okay, so तीनटा क्वेशन एक हम जोडेको छ र तीनटैलाई हामी इन्डिभिजुअली डिस्कस गर्छौं. धेरै जनाको कन्फ्युजन हुन सक्छ यो प्रेसरमा, किनभने फर्मुलामा गामा p by rho देखिन्छ है. गामा p by velocity equals to गामा p by rho छ है. सो यो p हेर्दाखेरि यहाँबाट डाइरेक्टली प्रोपोर्सनल जस्तो देखिन्छ, तर यो रियालिटी यसको हामीले हेर्नु पर्छ. सो यहाँ हेरौं एउटा सिम्पल एक्जाम्पल लिएर. जस्तो यो हाम्रो कन्टेनर छ, यो कन्टेनरमा मैले यसलाई स्क्विज गरेर यसको भोल्युम सानो बनाए, प्रेसर इन्क्रिज गरे. सो यसको प्रेसर इन्क्रिज गरे भने एउटा प्रेसर मैले बढाए, प्रेसर बढाउने बित्तिकै यो भोल्युम सानो हुन्छ है. सो भोल्युम सानो हुने भयो. when pressure will be increased, in the meantime your volume will decrease. So volume will decrease. Volume decrease हुने बित्तिकै यहाँ भित्रको मेटेरियल त घटेको छैन, mass is constant, मेटेरियल को mass constant छ भने भोल्युम चाहिँ सानो हो, मास घट्यो. मास घट्यो भने इन द सेम टाइम डेन्सिटी पनि प्रोपोर्सनेटली बढ्छ. सो यसको मतलब के भयो भने हामीले प्रेसर बढायौं भने त्यतिबेर डेन्सिटी पनि प्रोपोर्सनेटली बढ्छ. दैट्स व्हाई what we can say is velocity is independent of pressure. प्रेसर को चेन्ज गर्यौं भने यहाँ velocity को चेन्ज चाहिँ आउँदैन र velocity को चेन्ज नआउने कारण हामीले डिस्कस गर्ने. ओके, दोस्रो पार्ट यहीबाट हामी डिस्कस गर्न सक्छौं. टेम्परेचर V is proportional to square root of temperature. Everybody knows. यसलाई पनि हामी यहाँबाट डिस्कस गर्न सक्छौं. जस्तो यो सिस्टमको टेम्परेचर बढायो भने भोल्युम बढ्छ, भोल्युम बढ्यो भने इन द मीन टाइम डेन्सिटी घट्छ, डेन्सिटी घट्यो भने velocity बढ्छ, because density and velocity are inversely proportional. That's why we can say velocity is proportional to square root of temperature. Okay, अब यो ल्याङ्ग्वेजमा मेन्सन गर्न सकिन्छ यो कुराहरुलाई. So in case of pressure, if we change pressure, then there is no change in velocity of the sound. Second, the velocity of sound will change proportionally with the change in temperature. Third one is humidity. हामीलाई थाहा छ कुनै पनि मिडियममा ह्युमिडिटी भन्नुको मतलब प्रेजेन्स अफ वाटर भेपर. वाटर भेपरले चाहिँ पनि डेन्सिटीलाई घटाउने काम गर्छ. सो वाटर भेपर ह्युमिडिटी छ भने इफ ह्युमिडिटी इज हाई त्यसले डेन्सिटीलाई लोअर गरिदिने काम गर्छ है. र यो डेन्सिटी चाहिँ फेरि भेलोसिटीसँग के छ, इन्भर्सली प्रोपोर्सनल. इन्भर्सली प्रोपोर्सनल छ भन्नुको मतलब यदि डेन्सिटी लोअर हुँदै जान्छ भने भेलोसिटी पनि बढ्दै जान्छ. त्यसैले हामी के भन्न सक्छौं भने V is proportional to magnitude of humidity. More the humidity, more will be the velocity. Confusion हुन सक्छ. एयर मोलिक्युल, वाटर मोलिक्युलहरु एयरमा बस्दाखेरि डेन्सिटी बढ्छ भन्ने जस्तो लाग्छ, तर बढ्दैन, किनभने एयर मोलिक्युलले जति भोल्युम अकुपाई गर्ने हो त्यो भन्दा बढी भोल्युम चाहिँ
water vapor ले occupy गर्छ, that's why density घट्दै जान्छ, right? So this is how we can figure out the effect of this pressure, temperature, and humidity on the velocity of sound. Okay, so let me clean this space. So B number, so 4B number. In 4B, at what temperature the velocity of sound is double than the velocity at 27. So this is a numerical problem. So let us write at what temperature. हामीलाई थाहा छैन temperature कुन हो, थाहा छैन. Let's say this is T2. T1 कति दिएको हो? This is 27 degree C. एउटा कुरा हामीले के बिर्सिनु हुँदैन भने हामी जति पनि साउन्ड को टेम्परेचर क्याल्कुलेसन गर्छौं, भेलोसिटी क्याल्कुलेसन गर्छौं, त्यो केल्भिन स्केलमा छ, एब्सोल्युट स्केलमा छ. That's why this is your 27 plus 273 Kelvin. Okay, so this is your 300 Kelvin. अर्को कुरा हामीलाई सोधेको दिएको कुरा, the velocity of sound is double. Okay, initial velocity लाई मैले let's say v लेखे भने final velocity v2 is going to be double of v. Okay, यो हुन्छ. Let us use the formula that we have already seen previously. Since v2 by v1 equals to under root t2 by t1. So you variable I'm cutting. V2 means double of v divided by v equals to t2 means unknown. Let's say t2 is t2 itself, and t1 is 300 Kelvin. So you can just do a simple mathematics. So you can easily obtain the value of this velocity. This v and v will be cancelled out. Okay, so square of 300 into 2 can do that one, or you can just do squaring on both sides and you can simplify. So I believe it comes in the order of 1200 Kelvin. Okay. Oh, sorry. I just need to read this one. This is not a velocity, rather it is temperature. Okay. This is T2. T2 is 1200 Kelvin. Okay, fine. So you buy इसको calculation. अब यसको हामी or question हेरौं, or problem. So or मा के छ त? Many people confuse on change of pitch and change in intensity of sound. This is very general case. I mean pitch र intensity उस्तै तरिकाले लिन्छौं डेली लाइफमा, तर यो फिजिक्समा कम्प्लिटली डिफरेन्ट चीजहरु हुन्, त्यसलाई अलिकति बुझौं. Draw the waveform that best represent the increase in intensity and increase in pitch. This is for 2 marks. That's why simply what I do is for pitch. Okay, I will just draw the diagram. यसमा pitch के हो भन्ने कुरा हामीले बुझौं. Pitch भनेको simply frequency हो है. So frequency हो. Frequency कम छ, pitch थोरै छ. Frequency धेरै छ, pitch ज्यादा छ. र 1 सेकेन्डमा कतिवटा साइकल बन्छ त्यो हाम्रो frequency हो. For example मानौ यो एउटा वेभ छ, यसरी ट्राभल गरिरहेछ, यसको सर्टेन टाइम पिरियड केही छ. अब अर्को म वेभ बनाउँछु उस्तै खालको वेभ जसको एम्प्लिट्युड चाहिँ मानौ उस्तै खालको छ. So for my simplicity I have just drawn the reference line. Okay, though the diagram is not good enough. Okay, so यसरी ड्रा गर्दा कुनै पर्टिकुलर टाइम हेरौं. यो पर्टिकुलर टाइममा मैले यो पर्टिकुलर टाइमको रेफरेन्स लिए भने यसको 1 साइकल एन्ड one and a half साइकल कम्प्लिट भइसकेको छ भने यो वेभको चाहिँ इभन 1 साइकल पनि कम्प्लिट भएको छैन. यसको मतलब लेट्स से AB सजिलो हुन्छ. So this is our A and this is our B. So pitch. So pitch of A. Pitch of A frequency ज्यादा छ. Pitch of A is greater than pitch of B because इसको number of cycle per second comes, right? Okay, यो भयो. We can understand the change in pitch or dependency of pitch in frequency. Okay, अब अर्को हेर्छौं हामी.
इन्टेन्सिटीलाई हामीले डेली लाइफमा एउटै तरिकाले प्रेजेन्ट गरे पनि यो डिफरेन्ट कुरा हो. Okay, so for that one, what I do is I will just draw two waveforms as previous so that I can segregate and differentiate the idea. Okay, म दुईटैको लागि सेम फ्रिक्वेन्सी लिन्छु है. यो मेरो एउटा वेभ छ, यो मेरो एउटा वेभ, यसको एम्प्लिट्युड केही छ, यसको मेरो रेफरेन्स लाइन यहाँ राखेको छु. ओके, सो यसको मानौ एम्प्लिट्युड A1 छ, अर्को मसँग वेभ छ उस्तै फ्रिक्वेन्सी भएको, फ्रिक्वेन्सी चाहिँ उस्तै भएको, यो मेरो अर्को वेभ हो. यो वेभमा हामी के देख्छौं भने यसको एम्प्लिट्युड चाहिँ ज्यादा छ. ओके, प्रिभियस वेभको भन्दा यसको एम्प्लिट्युड चाहिँ ज्यादा छ. हामीलाई थाहा छ इन्टेन्सिटी इज द एनर्जी पर युनिट एरिया पर सेकेन्ड. ओके, सो एनर्जी केमा डिपेन्ड गर्छ भन्दा एम्प्लिट्युडमा डिपेन्ड गर्छ. सो जसको एम्प्लिट्युड ज्यादा छ त्यसले धेरै एनर्जी क्यारी गर्छ. मोर एम्प्लिट्युड मोर एनर्जी, that's why intensity is going to be more. त्यसको लागि झन् सजिलो पनि छ, हामीलाई intensity is proportional to k square भन्ने आइडिया थाहा छ. यहीँबाट पनि हेर्ने भने let us write name of this. Let me say this is x wave and this is y wave. x को हेरौँ त एम्प्लिट्युड धेरै छ, intensity of A is more than intensity of B wave. This is how we can write. हाम्रो 2 marks मा सोधेको problem, we are not required to write anything in this because we have just asked for the waves. यो अहिलेको नयाँ मोडलमा विद्यार्थीहरुको प्रब्लम नै यही छ, कति लेख्ने के लेख्ने, यति नै लेख्ने यति नै डायग्राम बनाउने है. फर पिच यहाँ छुट्यो, फर intensity. Okay, this is how you can simply write the answers. You don't need to do long mathematics, you don't need to write more language. Okay, jati sodeko cha त्यति मात्रै गर्ने है. Okay, that's fine. We move on. So B number. Okay, so B number ma what is Doppler effect? Doppler effect हामीले डेली लाइफमा एक्सपिरियन्स गरेकै कुरा हो. यदि सोर्स र अब्जर्भर रिलेटिभ मोसनमा छन् भने त्यति बेर एपरेन्ट फ्रिक्वेन्सी, अब्जर्भरले सुन्ने फ्रिक्वेन्सी चाहिँ कहिले एक्चुअल भन्दा ज्यादा सुनिन्छ, कहिले कम सुनिन्छ. That's why apparent change in frequency due to relative motion of source and observer is Doppler effect. Find the intensity of the sound wave in air whose maximum pressure variation. Okay, so let me just do this numerical. So के information दिएको छ पहिले list out गरौँ. Pressure variation. Let me write just simply P. This is variation in pressure. P is 3 into 10 to the power minus 2 Pascal. This is in SI system, no problem. Density of the air, use standard value mention as 1.20 kg per meter cube. This was speed of the sound. Speed of the sound, we write simply V. So V equals to 340 meter per second. Every parameter are there in SI system, and we are asked to find the intensity. Okay, intensity, this is very straightforward question. Okay, so the relation to calculate the intensity for this particular parameter when they are known. So this is your 1/2 P square. I just wrote change in pressure is P only. Even you can mention like dP, difference in pressure, dP for density for velocity, and we need to take the square of the difference of this pressure. So you can simply substitute the parameter. dP is given, rho is given, V is given, so intensity will come in here. Okay, so this comes in terms of energy per meter square per second or watt per meter square. Okay, so this is your watt per meter square. Okay, or sometimes we use Bale or decibel and so on. Okay, so let us move on. We will be moving on to 5A. Okay, so in this 5A, let us look at the information that we are given. It is mentioned that
Thermoelectric effect is the mechanism of production of electricity without external driving source. Okay. Explain the mechanism of generation of thermo EMF from thermocouple. Okay. So this is for 2 marks. Then it is better to use diagram. Okay. So this is the thermocouple. Thermocouple means the different type of metals joined together at the ends. The temperature differences maintained. So let's say this is cold end and another is hot end. Let's say this is hot bath and this is cold bath. So this is point A and this is point B. So what you have to write in this particular question is, when 2 different metal are joined to their end and maintained at different temperature, then at hot junction the concentration of electron is relatively less because electron likely to drift away, and in cold junction the electron likely to accumulate, and because of that concentration of electron is relatively less here, concentration of electron is relatively more here. Because of that, potential at here at point A and potential at B will be different because of difference in electronic concentration. So because of difference in electronic concentration at hot junction and cold junction, the potential is established. Potential is established, and the same potential will be driving the electron to go around, so that EMF will be absorbed. Okay, so this is the idea. That much only you have to write. It is sufficient to write within a paragraph. Okay, so this is how you have to write. You just need to explain the reason why EMF will be developed there. Okay, you don't need to write the story all. Okay, 5B. In this B number, how does thermoelectric EMF vary with temperature? Explain with necessary diagram. Okay, we all know this diagram that connects the temperature of hot junction, cold temperature of cold junction, similarly temperature of inversion temperature, and neutral temperature. Okay, so let me just use this. This is our graph, variation of thermo EMF. This is EMF and this is temperature, and this is the temperature of cold junction, and this is the inversion temperature. Okay, and this one in the middle, in midway of this theta C and theta I is theta N. Okay, so in here what we can say is, in this neutral temperature theta N, neutral temperature, the thermo EMF is maximum. As the temperature gradually increases, the thermo EMF increases and becomes maximum, and then again it decreases, and finally reaching at a certain temperature, the thermo EMF goes to negative. The direction of EMF, direction of flow of current will change, and that is called inversion temperature. So what to write in this particular question for 3 marks? So how does thermo EMF vary with temperature? Explain with necessary graph. This is asked. So what you have to say is, as the temperature gradually increases, the thermo EMF will increase accordingly, and it reaches the maximum value at neutral temperature, which will be definite for the given pair of metals. And as increase in temperature further, it lowers and finally it attains the zero EMF at a particular temperature called temperature of inversion. And if we further increase the temperature, the EMF will change its direction. You can just look at in here. If the temperature is this, our EMF will be in negative side. Okay, so this much only you have to mention. So variation of, here is variation of thermo EMF. Okay, so this much only we do for this one. Okay, that's it.
let us move on for question number 6. Okay, so in this question number 6, when a current carrying conductor is moved in a magnetic field, it experiences force. That is only a Lorentz force. The first question that is asked therein, what is the force called? This force is called Lorentz force. जुन बेला हामी current carrying conductor लाई magnetic field मा राख्छौं, त्यस बेला कन्डक्टरले एउटा फोर्स फिल गर्छ जुन हामी राइट ह्यान्ड palm rule बाट फिगर आउट गर्न सक्छौं, त्यसलाई हामी Lorentz force भन्छौं. Okay, so in second part, find the magnitude and direction of the force that a current carrying conductor experiences. Okay, we can calculate. For this one, I just want to bring you to my PDF. Okay, so to calculate the force experienced by a current carrying conductor inside the magnetic field is this one. So even Lorentz force I have mentioned in here, so it's quite easy for you. Let's say this is the direction of magnetic field B, and this is your conductor, and the current electron. Actually, current is flowing in this direction. Okay, the direction of flow of current is in positive x direction. यतातिर current flow भइराखेको छ भने हामीलाई थाहा छ इलेक्ट्रोन चाहिँ opposite direction मा drift भइराखेको छ. Okay, so length of the conductor L, so amount of charge present inside there is Q, and drift velocity of electron is Vd, and the angle made by this current is theta with the magnetic field, or even sometimes we can say the angle made by the length of the conductor is theta with this magnetic field. Okay, because in the direction of length the current is flowing, that's why it is sufficient to take that one as well. Okay, so हामीलाई थाहा छ Lorentz force is Q times V cross B. So if we are just using single electron, then we can write E. This is Vd, and this is magnetic field, that's why we can write E VdB sine theta. Okay, we can write this much. So total force is N. Why I have used here N is total number of electron present in the air is N. It is mentioned in here. N is the charged particle in elemental volume AdL. Okay, total number of particle within that volume. Okay, so the concentration of electron in a particular volume of the conductor or particle per unit volume is small n. That's why this capital N, total number of electrons that had been drifting in here, is given by N into A into DL. That means this is volume. Volume into volume density is total number. Okay, so total force can be written as the product of these all. I mentioned all these things in this particular equation. So this is the small force experienced by small element. That's why to calculate the total force, मैले के गर्नुपर्ने, integrate गर्नुपर्ने, force लाई पनि integrate गर्ने र length लाई पनि integrate गर्ने. जुन प्यारामिटरहरु डिपेन्ड गर्दैन त्यो प्यारामिटरलाई हामी बाहिर निकाल्छौं र डिपेन्ड गर्ने प्यारामिटरलाई राख्छौं. Integration of force is force. Now your number density constant, area of cross section constant, electronic charge constant, drift velocity constant. We use constant magnetic field, त्यो पनि constant, र magnetic field ले लेन्थ सँग बनाएको एंगल और करंट सँग बनाएको एंगल पनि constant छ भने यो सबै प्यारामिटर constant र जम्मा मेरो भेरिएसन को सँग भइरहेको छ भन्दा dl सँग भइरहेको छ. सो dl लाई इन्टिग्रेट गर्ने भने टोटल लेन्थ l आउँछ है. NEAVD हामीले डाइरेक्ट करेन्ट भन्ने च्याप्टरमा पढेको छ. NEAVD भनेको दिस इज इक्विभ्यालेन्ट टु करंट, एन्ड इन हियर I टाइम्स BL sin थीटा. यो थीटा हाम्रो L सँग बसेको छ, त्यसैले क्रस प्रोडक्ट लिँदा I सँग लिन मिल्दैन, हामी L र B को बीचको एंगल लिन्छौं. That's why the total force is going to be F equal to I L cross B. र म्याग्निट्युड अफ फोर्स कुन बेला म्याक्सिमम हुन्छ कुन बेला मिनिमम हुन्छ त्यो पनि हामी फिगर आउट गर्न सक्छौं. फोर्स त्यो बेला म्याक्सिमम हुन्छ जुन बेला एंगल 90 डिग्री हुन्छ, र मिनिमम फोर्स त्यो बेला हुन्छ जुन बेला एंगल 0 डिग्री हुन्छ, और करंट को भ्यालु 0 डिग्री हुन्छ. अनफर्चुनेटली दिस इज हियर 90 बट एक्चुअली इट इज 0 डिग्री. sin 0 is 0. ओके,
कि करेन्ट 0 हुनु पर्यो कि त L र B को बीचमा एंगल 0 degree भयो भने force also will be minimum. Okay, so this is the idea of this one. Okay, so we completed the discussion of this 6B, and here we have 6C. So this is again write the formula for maximum torque experienced by rectangular coil. हामीलाई थाहा छ torque भनेको force into perpendicular distance between the forces. त्यही निकाल्ने हो. So हामीसँग force थाहा छ र perpendicular distance between the forces थाहा छ भने इजिली निकाल्न सक्छौं र त्यो torque को magnitude हामीलाई क्वेशनले magnitude मात्रै लेख्न भनेको छ. That's why you simply write magnitude. Tau equals to maximum torque. Tau equals to simply tau equals to BINA sin theta. So if theta goes 90 degree, then it's going to be BINA. Okay, maximum torque. Torque maximum is this much. Okay, now 7 number. 7. We will be beginning with A. Just before that, information सबै क्वेशनहरुमा information राखेको हुन्छ. त्यो information हामी क्यारी गर्दै जान्छौं. There are several terms associated with photoelectric emission. Einstein Nobel Prize पाएको चिज photoelectric emission नै हो. So यसको इक्वेसन छ हेरौं. Define threshold frequency and threshold energy. It is a straightforward question. हामीलाई डेफिनेसन मात्रै दिने. जस्ट थोरै बुझौं. जुनसुकै फ्रिक्वेन्सी राखेर पनि मेटलबाट हामी इलेक्ट्रोनलाई इमिट गराउन सक्दैनौं. We require minimum frequency which will be sufficient to create the photoelectron, that is called threshold frequency. The threshold energy भनेको the minimum amount of energy required to knock out the electron from the valence shell. त्यही हाम्रो threshold energy. Threshold भनेकै minimum हो है. Threshold frequency भने पनि minimum frequency चाहिने, threshold energy भने पनि minimum चाहिने energy जुनले चाहिँ photo electron लाई निकालोस्. Okay, question number B. Sodium has work function 2 electron volt. Generally हामी energy electron volt मा represent गर्छौं र यसलाई symbolize गर्छौं phi ले. So phi equals to 2 electron volt. So यसलाई joule मा निकाल्न पनि सकिन्छ. Okay, calculate the maximum energy. Calculate the maximum energy max निकाल्नु छ. And speed means V max निकाल्नु छ. Emitted speed of the emitted electron when the sodium is illuminated by a radiation. Okay, radiation of wavelength. So wavelength is 150 nanometer, 10 to the power minus 9 meter. So its corresponding frequency is C by lambda, this much Hz. Why I calculate this frequency is energy लाई हाम्रो calculate गर्नलाई frequency सजिलो हुन्छ है. हामीलाई थाहा छ energy equals to h nu or hf हुन्छ है. Okay, so हामीलाई photoelectric equation पनि थाहा छ. Photoelectric equation use गर्ने हो भने total energy supplied will be utilized to just knock out the electron, that is what we call work function. Remaining energy will be utilized to accelerate the electron, that is in the form of kinetic energy. Okay, so हामीलाई frequency दिएको छ, supplied frequency हो. This is more than threshold frequency. Okay, so total energy maximum E will be equal to, this is our this energy is hf. f represent गरेको छु त्यसैले यो hf निक्लिहाल्यो है. अब हामीलाई kinetic energy निकाल्नु छ. So again we utilize the same equation. Kinetic energy is equals to total energy minus work function. यहाँबाट हामीले velocity झिक्न सक्छौं किनभने kinetic energy is associated to 1/2 mv square. Particularly हाम्रो इलेक्ट्रोन हिँड्ने हो त्यसैले म me राख्छु है. So E भनेको भर्खरै निकालेको छ hf र work function हामीलाई दिएको छ 2 electron volt. Okay, so let's not write here the unit. Finally we can write the unit in the final. So यहाँबाट क्याल्कुलेट गर्ने हो भने so velocity को भ्यालु हुन्छ hf
For our simplicity, I just mentioned this phi as well. So HF minus phi divided by ME, and this 2 goes here in numerator. Okay, so with root, you can substitute all the parameters and you can easily get the value in meter per second. Okay, so this is the idea for this one. Okay, now we will be moving on to question number 8. Okay, so let me erase this. Question number 8. So a junction diode is a semiconductor diode which has the special mechanism during its operation. Everybody knows PN junction diode. Okay, it is made up of one P type of material, another N type of material. They are composed together to form a junction diode. Okay, so let's look at the questions. Okay, so let us look at the question. This is our 8A. Okay, so how do free electron and hole flow in PN junction diode? Explain with suitable diagram. Okay, so for my simplicity, I just want to take one sample. So in here, this is a PN junction diode. So in here we consider the depletion layer. Okay, this is depletion layer. This is, let's say, P type of semiconductor. This is N type of semiconductor. P type of semiconductor में concentration of hole ज्यादा हुन्छ. यसको मतलब इलेक्ट्रोन हुँदैनन् भन्ने चाहिँ होइन. इलेक्ट्रोन पनि हुन्छन् तर concentration hole को ज्यादा हुन्छ भने N side मा इलेक्ट्रोन को concentration ज्यादा हुन्छ. किनभने P side मा हामी ट्राइभ्यालेन्ट इम्प्युरिटी राख्छौं. एउटा होल क्रिएट भए हुन्छ इम्प्युरिटी को कारणले. एउटा इम्प्युरिटीले एउटा होल. यतापट्टि यता पेन्टाभ्यालेन्ट राख्छौं. पेन्टाभ्यालेन्ट राख्छौं भने एउटा एक्सेस इलेक्ट्रोन हुन्छ एभ्री एटम अफ इम्प्युरिटी. सो यतापट्टि एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन. र यही बेला एउटा कुरा इन्फर्मेसन जोडिहाल्छु. पेन्टाभ्यालेन्ट इम्प्युरिटी राखे पनि ट्राइभ्यालेन्ट इम्प्युरिटी राखे पनि P पनि आफैमा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हुन्छ, N पनि इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नै हुन्छ. So we will be discussing this separately in another discussion. I just mentioned this information for you. Okay, अब यहाँनेरि भएको होलहरु यता त होलहरुको बीचमा रिपल्सिभ फोर्स हुन्छ भने यता इलेक्ट्रोनहरुको बीचमा पनि रिपल्सिभ फोर्स हुन्छ. That's why this hole likely to move through this one. यतापट्टि इलेक्ट्रोनिक कन्सन्ट्रेसन हाई छ. यो होल यहाँ आएर एब्जर्ब हुन्छ, डिफ्युज हुन्छ र यहाँनेरि कुनै बसेको एटममा पोजिटिभ चार्ज डेभलप हुन्छ. यो अर्को होल आउँछ, यहाँ आउँछ, यो पनि यहाँ पोजिटिभ चार्ज डेभलप गर्छ भने यो इलेक्ट्रोन यताबाट ट्राभल गरेर यता जान्छ, अर्को साइडमा जान्छ. ओके, यो इलेक्ट्रोन माइग्रेट गरेर यो साइडमा जान्छ भने यो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल थियो. एउटा इलेक्ट्रोन यता आयो, एउटा इलेक्ट्रोन यहाँ आइसकेपछि यहाँ आएको एटमलाई यसले आयोनाइज गरिदिन्छ. अर्को इलेक्ट्रोन आउँछ, यो इलेक्ट्रोन पनि यहाँ आएर यसलाई आयोनाइज गर्छ. यसको मतलब के हुन्छ भने बाउन्ड्रीमा की मोबाइल आयोन्सहरुको फर्मेसन हुन्छ. यो नेगेटिभ आयोन्स, यतापट्टि पोजिटिभ आयोन्स. जब आयोनहरु एउटा रिजनमा डेभलप भएर बस्छन्, त्यो दुईटा अपोजिट चार्ज भएका आयोनहरु लेयरमा डेभलप भएर बस्दा यो लेयरको कारणले, ओके, पोजिटिभ लेयर र नेगेटिभ लेयरको कारणले यो नेगेटिभ चार्जहरु यो पोजिटिभ चार्जहरु यसरी सेपरेट भएर बस्दाखेरि यहाँ एउटा भोल्टेज डेभलप हुन्छ. त्यसलाई हामी ब्यारियर भोल्टेज र ब्यारियर potential one. So you just need to write this thing in this question for 2 marks. How free electron and hole flow in PN junction diode. You just need to draw this diagram. So from P side, holes will travel to N side and they will form a positive ion. Similarly, electron from N side will migrate to P side and form a negative ion, which finally give rise into 2 layers of opposite charges, giving rise into a potential called barrier potential. That is sufficient for this problem. Okay. Finally, this 8B. This is the final question from Group D. So we are going to discuss this. Explain the working mechanism of full wave rectifier. Full wave rectifier ko I just want to discuss so briefly. Everybody knows this one. So we just use
the concept of this full wave rectifier as a breeze rectifier. Okay, so this is just a rough sketch, and I'm going to discuss in very short way. Everybody knows this one. So let's say this is diode 1, this is D1 PN junction diode. Let's say this is diode D2, and in here, let's say this is diode. Okay, for my simplicity, I will write in the round. Okay, so this is D1, this is D2, this is, let's say, D3, and this is diode 4. Okay, so we can connect these two terminals to AC. Okay, and we obtain the output from this RL. Okay, so let us connect this term, these terminals. Let's connect these two terminals for transformer. Okay, so this is what our transformer is. So in this case, okay, so we can just take the output from this RL, so we can obtain this terminal and this terminal outside as well, no problem. So what happens is, suppose this is your input signal, and this will be at positive potential, this will be at negative potential. Okay, so suppose this is positive and this one is negative. I just discuss one waveform so that you can easily understand this one. Okay, see, when a positive pulse will come, this will be a positive potential. That's why this diode will be forward. This will be in forward bias state. But this one, see, this diode D2 will be connected with a negative terminal, or this will be a negative potential. That's why this is in a reverse bias state. That's why it cannot conduct electrical current. So the current will be forced to move through this way. So current will come from D1, D1 will be in forward bias state, and it goes through this one, and it passes by RL, and finally again this finds here, this D3 also will be in forward biased, because this is N side. Let me just write in here, this is P side and this is N side. So N side of D3 को चाहिँ N terminal negative सँग जोडिएको छ. That's why D3 पनि के छ, conducting stage में छ. So यहाँबाट आएको positive pulse RL बाट pass भएर finally यो circuit complete गर्छ. So यसलाई waveform मा हेर्ने हो भने यो positive pulse यो pass भयो, right? Immediately जब यो negative pulse आउँछ, negative pulse आएको बेला यो negative potential मा हुन्छ भने यो चाहिँ positive potential मा हुन्छ. अब हेरौं, यो negative यो diode को P side कनेक्ट भएको छ भने यो रिभर्स बायस स्टेटमा हुने भयो, तर यो चाहिँ N साइड, यो P साइड, यो फरवर्ड बायस स्टेटमा हुने भयो. ओके, यो फरवर्ड बायस स्टेटमा हुन्छ भने अब के होला, यो कन्डक्टिङ स्टेजमा हुन्छ. त्यसैगरी यो पनि हेरौं, यो पनि P, यो N. अब यहाँ हेरौं त, यो पोजिटिभ टर्मिनल यो D2 को P सँग जोडिएको छ. यसको मतलब यो जुन पल्स आइरहेको थियो, यो पल्स कहाँबाट पास गर्यो, पोजिटिभ साइडबाट नेगेटिभ साइडसम्म जाउँ, सो दैट हामीलाई सजिलो हुन्छ यहाँ वेभ रिप्रेजेन्ट गर्नलाई. यहाँ पनि पोजिटिभ टु नेगेटिभ हामी मुभ गरेका थियौं. सो यहाँबाट हेर्ने हो भने D2 विल बी इन फरवर्ड बायस स्टेट. सो यहाँबाट इलेक्ट्रिकल करेन्ट पास गर्छ, यो रिभर्स बायसमा बस्दिन्छ. सो D2 current will flow from D2, it goes from RL, and finally again this is also in forward state. Forward bias state मा छ भने D2 बाट पास गर्ने, RL बाट पास गर्ने, अनि T4 बाट पास गर्ने र फाइनली नेगेटिभ सम्म पुग्ने. द्याट्स व्हाई यो नेगेटिभ पल्स पनि हाम्रो सेम डाइरेक्सन. अघि हामीले याद गर्यौं होला, RL राइट साइडबाट लेफ्ट साइडतिर पास गरेको थियो नि, यहाँबाट आयो लेफ्ट राइट, यो राइट साइडबाट लेफ्ट साइड हुँदै फाइनली सर्किट कम्प्लिट गर्यो. यहाँ पनि यहाँबाट हेर्ने हो भने पनि D2 बाट गयो राइट साइडबाट लेफ्ट साइड हुँदै फेरि सर्किट कम्प्लिट गर्यो. यसको मतलब करेन्ट दुईटै केसमा, नो म्याटर पोजिटिभ पल्स नेगेटिभ पल्स, दुईटै केसमा करेन्ट एउटै डाइरेक्सनमा फ्लो गरेको छ. कोबाट? RL बाट, लोडबाट. त्यसैले हाम्रो यो पोजिटिभ पल्स पोजिटिभकै फर्ममा आयो, नेगेटिभ पल्स पनि फेरि positive form. This is how it rectifies the AC pulse into DC. Okay, that's all for this discussion. You have to mention the language of this. How concisely you can write, that's up to you, because this is for 3 marks only.
Okay, thank you all for this time. We will be bringing you the remaining solution of this group C in next part. Thank you all.